In the name of whose son is this? Whose son is that? I mean, whose son is this fella? That's right. This is Baal's son. Baal's son. This is the devil's son. This is the son of a liar. That's right. You would say, "Oh, he called Jesus a liar." That's not Jesus. That's not Jesus. That's not Jesus. I said that's not Jesus. And that's not Jesus either. So get up off your knees. Stop making a cross. Get up off your knees. That's idolatry. Kuv yog Yexus ib tug thwj tim tiag tiag. Yexus mam li xav kom peb sib nyiam sib hlub, thawj lo lus qhia yog peb yuav sib nyiam sib hlub. Kuv li mas yuav hlub, kuv xav kom sawv daws mas paub Yexus no, tab sis tej zaum tsis yog yog paub tam sim no, tej zaum yuav tsis nyiam teev Yexus thiab nyob ntawm siab. Tab sis kuv xav pab kom lawv paub, kuv tau ua cov ntawd kom sawv daws paub Yexus thiab. Tab sis Yexus xav kom peb nyiam cov neeg zoo li lawv yog. Ib cov neeg mas teev cov dab qhuas mas yus yuav tsum hwm cov neeg cov dab qhuas, teev cov dab qhuas. Kuv thiaj li tau khaws Hmoob tej txuj hais txog dab qhuas ntau ntau. Kuv nyiam, kuv xav paub Hmoob lub siab, thiab kuv xav kom Hmoob mas zoo siab tom qab nyeem nyob hauv ntawd tej yam ib txwm lawv sib qhia los tau ntau txhiab xyoo los lawm. Vim kuv nyiam Hmoob, kuv cia li tau khaws cov txuj Hmoob thiab tau siv lub caij ntau ntau, siv nyiaj ntau ntau los ua tej phau ntawv qhia cov txuj Hmoob, thiab tseem tau ua lwm yam thiab. Ntau zaus thaum kuv nyob Nplog teb, nyob Nplog teb mas kuv tau ua tej yam hauj lwm zoo li pab Hmoob ua liab ua teb, cog ub cog no ntau lub sij no. Vim peb yuav tsum sib nyiam sib hlub, peb nyiam sawv daws Hmoob, lawv nyob zoo li cas, lawv yog cov neeg ceev dab qhuas, kuv nyiam lawv, lawv yog cov neeg mas yuav tsum noj yuav tsum haus, kuv nyiam lawv. Ok, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg suav dlawg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom kwv tij Hmoob na. Hnub no kuv yuav tso David Vaaj tuaj mus has txug cov xib fwb cuav es kws lug dlaag noj dlaag haus, muab Yexus lub npe coj lug dlaag, muab Vaajtswv lub npe coj lug dlaag cov ruam ruam, quas ncaug nrug quas zig coj lug noj, puab dlaag yam tsis ntshai npam li kwv tij Hmoob. Nwg yuav thaam ib cov lug zoo zoo qhov tseeb rua peb noog. Puab cov no mas puab kawm tawm lug tes puab paub no. Es peb suav dlawg soj qaab muaj noog taag cov tuab neeg txawj ntse kws nwg khub khuab lug puab thaam yeej muaj qaab muaj hau na kwv tij Hmoob. Es peb suav dlawg soj qaab muaj noog na. Ok, has tau lauj. Ntawm no kuv yog David Vaaj, kuv tus xov tooj yog 7116186241. Kuv tus Facebook yog David Vaaj. Kuv hais cov lus ntawm no yog ib co lus tseeb tseeb, tsis muaj ib qho cuav nyob rau ntawm no li, los mus prove rau neeg ntiaj teb kom paub txog hais tias cov Christianity los yog cov Hmoob Vaajtswv ntawm no yog ib co neeg dag loj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb ntawm no, yog cov scammer, yog neeg dag noj dag haus, thiab yog ib co tib neeg pem neeg tshaj thiab ruam tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb society ntawm no. Kuv yuav muab lawv phau Bible, lawv phau Vaj Lug Kub los coj los prove rau peb hais tias cuav npaum cas thiab dag npaum li cas. Kuv tsis yog khwv tsis yam, tab sis kuv muab kiag evidence coj los prove kiag, tsis muaj leej twg khiav dim ntawm txoj kev tseeb ntawm no. Nyob rau ntawm phau ntawv Romans ntawd na, Romans no mas cov Hmoob ruam lawv hu ua Loos no, lawv hu phau ntawv Loos no. Vim cov no cov ruam no tsis cov npe ruam li no rau lawv na, rau tias cov neeg ruam los txhais phau Vaj Lug Kub no mas tib co ruam ruam xwb na. Ab npam dab khees npaum pes na tib co neeg rau khau khiab, tsis paub tom ntej tom qab los tau lam ua dog ua dig. Nyob rau Romans los yog Hmoob tias Loos no, Amelikas tias Roman no, yog tshooj 1 nqe 25 na, hais li no na tias, kuv nyeem phau Amelikas hais tias, they exchanged the truth of Elohim for a liar one, and they worship the created thing rather than the Creator. Ces phais pem los Hmoob no, lawv muab Elohim tus tseeb tseeb rho tawm mus lawm, lawv mus tsim ib niag dag cuav cuav rau lawv pe, lawv pe yam khoom uas lawv tsim tau xwb, lawv tsis pe tus uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no na. Qhov no hais tseeb tseeb li no, ces kuv prove rau nej, Hmoob tsim Vajtswv nyob rau Denver, Colorado thaum 1997 AD, coj mus luam rau South Korea thaum xyoo 2000 na. Nej thuam Hmoob phau Vaj Lug Kub, yog tsis yog li kuv hais ces kuv yog tus ruam, ho yog yog li kuv hais ces nej phau Vaj Lug Kub ces khib nyiab npaum li cas na. Lawv create nyob rau Denver, Colorado thaum 1997, ces lawv coj mus luam rau teb chaws Korea thaum xyoo 2000. Ho lawv phau Vaj Lug Kub tshiab tshiab thaum mas lawv luam nyob pem New York xyoo 2023 tam sim no. Kom peb to taub zoo na, Vajtswv, Hmoob tuaj tsis txog teb chaws Amelikas no ces Vajtswv los tuaj tsis txog teb chaws Amelikas no thiab. Cov niag Hmoob dag lawv tuaj txog tim no, lawv mam tuaj muab cov ntawv Latees no tsim Vajtswv rau nram Denver, Colorado thaum 1997 ces Vajtswv nyuam qhuav muaj 28 xyoo xwb. Kuv hlob Vajtswv 40 xyoo na, kom nej nkag siab zoo. Hmoob los pog Suav teb los na, Vajtswv Hmoob nyuam qhuav tsim nyob teb chaws Amelikas ces cov Hmoob Vajtswv dag dag no xwb, tsis yog peb cov Hmoob tsim os. Ces coj mus dag Hmoob Nyab Laj ces cov Hmoob Nyab Laj ruam ruam, nyob li Vam Txawj Xyooj no cov no ruam no na, cia li ntseeg cov Hmoob Vajtswv Amelikas ruam ruam no yuam kev tag li no. Mas tsis yog tias Vajtswv tsim Hmoob os, Hmoob tsim Vajtswv os. Nej nthuav phau Vaj Lug Kub nej thiaj to taub cov kuv hais no. Ok, hais mus ntxiv. Nyob rau ntawm phau ntawv Amelikas hu ua Exodus, Hmoob tias Khiav Dim no na, tiam sis txoj lus ciaj sia mas hu ua Xamauj no. Xamauj no mas thiaj yog phau ntawv tiag tiag os, mas Xamauj thiab Khiav Dim thiab Exodus sib txawv deb os. Ces nqi ntawm no, nqi 20 nqi 16 hais no tias, You shall not bear false witness against anyone. Nej tsis txhob hais lus dag ntxias leej twg li no. Vim li cov Christian no tib co dag dag xwb. Leej twg yog tus tsim Christian na? Kuv nug nej cov nej muab hu doctor no, kuv xav kom nej tawm tuaj tag nrho hu cov nej muab nej hu xwb a cas doctor no, tawm tuaj challenge kuv na, kuv xav challenge nej kawg nkaus li. Christian leej twg yog tus tsim? Kuv mam qhia rau nej yog ruam ruam ne. Christian yog Constantine tsim thaum 325 AD na. 325 AD na, 3 century AD na. Constantine yog tus tsim na, Constantine Roman Emperor na, tsim Christian na. Tus ntoo khaub lig yog leej twg tus tsim? Los yog tus cross leej twg yog tus tsim? Roman Emperor Constantine tsim tus ntoo khaub lig ntawd thaum 312 AD na, kom nej nkag plawv zoo. Christmas leej twg yog tus tsim? Christmas yog Constantine tsim thaum 325 AD tib yam nkaus. Sunday leej twg yog tus tsim Sunday? Roman Constantine Emperor tsim Sunday thaum 325 AD tib yam nkaus na. Vim rau qhov Roman lawv pe sun god na, lawv pe lub hnub na, yog lawv thiaj muab hnub ib los mus hloov mus ua sun na, lawv pe lub hnub lawm sun ces muab qhov day los xyaw ces Sunday na, kom nej to taub na. Ho Monday no ces lawv pe lub hli na, lub moon na, ces lawv muab qhov day los xyaw lub moon ces lawv hu Monday no na, kom nej nkag plawv zoo na. Cov neeg ruam, cov Vajtswv yog cov ruam tshaj plaws lub ntiaj teb no na, kom nej to taub na. Peb tuaj txog teb chaws Amelikas no, peb tuaj kawm txawj kawm ntse no, peb tsis txog tuaj kawm ruam na, kom nej to taub zoo na. Yog li ntawd, hais mus ntxiv, cov Christian no mas lawv preaching mas lawv dag noj dag haus tiag tiag, vim li cas lawv thiaj dag? Kuv mam muab cov biblical los yog cov verses coj los prove kiag rau nej. Nyob ntawm 1 Corinthians tshooj 9 nqe 15 na hais li no na, Reverend Saul na, Saul no mas cov Hmoob ruam ntawd muab hu ua Pov Lauj no, kom nej to taub zoo na. Cov Hmoob Vajtswv ruam ntawd lawv tseem sim muaj ib niag Hmoob hu ua Pov Lauj no nyob hauv lawv phau Vaj Lug Kub thiab. Yog nej ruam ces ruam li no tiag, dag ces dag no tiag. Lawv muab Saul hu ua Pov Lauj no, kom nej to taub zoo os. 1 Corinthians tshooj 9 nqe 15 na, Saul hais tias, Saul mus tshaj tawm txog Yeshua HaMashiach lub npe rau teb chaws Greece mus rau puag tim Roman tib si na. Saul preaching dawb dawb do do xwb tsis yuav ib xi liab li na. Yog Saul tseem yuav ib xi liab thiab ces Saul tuag zoo dua na. Kom nej to taub zoo zoo, nej mus nyeem saib puas yog li kuv hais ntawd na. Tsis tas li ntawd, Yeshua HaMashiach tus kheej kiag uas cov Hmoob ruam ntawd muab Yexus Khetos na, ho Meskas muab Jesus Christ no na, tab sis tus tiag tiag ces hu ua Yeshua no. Yeshua sau ntawv qaum ntuj, tsis yog sau ntawv Latin os, kom nej to taub na. Sau ntawv qaum ntuj mas yog Shem Vav Ey na, cov ntawv no muaj khuam mais os, tsis zoo li cov ntawv Latin tsis muaj khuam mais dab tsi los. Yog ntawd Yeshua hais nyob ntawm Matiyahus, Hmoob hu Mathais na, Meskas Matthew na, tshooj 10 nqe 8 hais li no: Nej mus tshaj tawm txog Elohim los yog Hej Vav Hej los yog Yeshua lub npe rau lwm leej lwm tus, mus kho lawv tej mob kom zoo ntiab dab tawm. Nej tsis yuav ib qho nqi zog qhov twg li no na. Yeshua muab lub hwj chim dawb dawb ntawd rau nej xwb, nej mus preaching, mus kho mob kho nkeeg, nej mus qhia dawb dawb xwb, tsis yuav ib qho nyiaj qhov twg li no na. Yeshua tus kheej hais kiag os, kom nej to taub na. Nim no nej cov xwb a cas ruam dag noj dag haus no, nej tias yuav tsum tso 1/10, 1/10 ntawd yog Vajtswv tug. Kuv qhia rau nej na, lub npe Vajtswv ntawd cuav li cuav na, yog naj mus yog eej, tsis txawj hais lus, tsis txawj tham pem, tsis hnov nthiab, tsis txawj ua pa na. Cov niag Hmoob ruam ntawd tsim Vajtswv na, tsim Vajtswv tsim Hmoob ruam na, kom nej to taub na. Yog li ntawd, hais mus ntxiv, nyob rau ntawm Abraham, Abraham no na, lus ciaj sia lus qaum ntuj mas hu Abraham no, ho Hmoob yog Hmoob tias Hebrew no na. Nyob ntawm Hmoob hu Henplais na, nyob ntawm Henplais Meskas hu Hebrew no, vim txawv deb mus no na. Abraham no, lus qaum ntuj Abraham no, tshooj 10 nqe 8 na, Elohim hais no na, nej tsis yeem coj ib tug tsiaj tuaj tua rau Elohim ntxiv li lawm, tsis yuav tsiaj txhu no na. Only yuav nej mloog lus xwb na na, hais Elohim lub npe kom yog yog xwb, tsis txhob coj ib yam tsiaj txhu twg tuaj tua rau Elohim. Nej tsis txhob mus pe Elohim ntawm lub tuam tsev lawm thiab, Elohim tsis nyob hauv tej tuam tsev neeg txhais tes tsim tau na na, kom nej to taub zoo. Nej hnub no nej cov Vajtswv ruam ne, ua tej lub niag tsev ruam ruam lawm ne, tsev teev mlos xwb, nej cov tsev dab tsi tsev teev mlos xwb na. Elohim twb tias Elohim tsis nyob lub tsev uas neeg txhais tes tsim tau na na. Kom nej nkag plawv zoo na, tsis yeem coj ib tug tsiaj tuaj tua rau Elohim na na, Elohim tsis yuav lawm na, kom nej plawv zoo. Yog li ntawd, Matiyahus los yog Mathais tshooj 23 nqe 8 na, hais li no ntxiv na, hais tias, You are not to be called rabbi or teacher, for HaMashiach Yeshua is the only rabbi, the only teacher. Nej tsis yeem pub leej twg muab nej hu ua rabbi los yog xwb a cas no na. Yeshua HaMashiach tib leeg xwb thiaj yog tus rabbi, thiaj yog tus Abba, los yog thiaj yog leej txiv los yog tus teacher no xwb. Nej tsis yeem hu leej twg hu rabbi hu teacher hauv ntiaj teb no. Niaj hnub no nej cov xwb a cas coob li coob puas yog? Coob li coob puas yog? Nej puas txaj muag? Nej puas txaj muag? Nej phau Vaj Lug Kub saib puas hais li ntawd? Yog tias nej tsis yeem hu leej twg hu ua xib hwb no ces ua cas nej ho niaj hnub nej tus kheej hu xib hwb tseem yog doctor lawm thiab lauj, twb tsis yog xib hwb thiab lauj, tseem yog doctor lawm thiab lauj. Mas kuv qhia rau nej, nej tsis yog doctor, nej yog dov es tawm tuaj na, cov niag aub es tawm tuaj, nej tsis yog doctor. Yog nej yog doctor tiag tiag ces nej yeej paub cov lus no, tiam sis nej tsis yog doctor na, nej yog dov tawm tuaj na. Yog li ntawd, hais mus ntxiv, nyob rau Deuteronomy tshooj 14 nqe 8 na. Deuteronomy no ces kuv hais lus, cov lus ciaj sia os, nyob hauv Torah lawm, tab sis kuv hais kom nej paub no ces Hmoob hu ua kev cai no xwb. Cov Hmoob ruam, Hmoob Vajtswv ruam no hu ua kev cai no xwb na. Es ruam npaum li ntawd na, es tos li lawv ruam ruam na, lawv cov phau ntawv no phau ntawv ruam na, phau Vaj Lug Kub no phau ntawv ruam tshaj plaws ntiaj teb no na. Ces Meskas hu Deuteronomy no, Meskas hu ntawd, tab sis lus qaum ntuj ces tias Deuteronomy no, hais li ntawd no. Ces tshooj 14 nqe 8 hais li na, Nej tsis yeem noj nqaij npua li, tsis txhob kov tus npua ntawd ib zaug li no na. Nej tej lauj kaub tais diav yog cov nqaij npua ntawd chwv lawm ces muab lub lauj kaub pov tseg tib si thiab no lawm. Yog li ntawd, tam sim no nej cov xwb a cas ruam li nej na, nej cov tub yim niag nqaij npua puv nkaus xwb na, kom nej to taub na. Nej nqaij npua puv nkaus nej txhob tuaj yig, tsis kuv lam tau hais nej mus qhib, tseem tsis muab nqaij npua thiab kuv yog tus ruam kuv yog tus dag kiag na. Vim li ntawd na nej cov neeg ruam ne dag noj dag haus li nej na. Hais mus ntxiv, nyob rau ntawm 1 Thimathi tshooj 5 nqe 18 na, 1 Thimathi tshooj 5 nqe 18, cov Hmoob Vajtswv ruam los cov khuv tsiam ruam ntawd dag noj dag haus ntawd lawv muab nqe no coj los khuv noj khuv haus loj kawg nkaus li tam sim no na. Meskas hais no na, Do not muzzle an ox while it's still treading the grain. Yog li ntawd, Hmoob ces Hmoob muab pem no tias tsis txhob muab twm pav qhov ncauj thaum twm tab tom laij liag. Hmoob ruam na, cov Vajtswv ruam na, tsis txhob muab twm pav qhov ncauj thaum twm tab tom laij liag. Tab sis phau ntawv Meskas ces tias, Do not muzzle an ox while it is still treading the grain. Lo lus tias treading no mas tsis laij liag, ib yam li tias nws muab cov nplej ntawd dob cov nroj tawm na, muab cov nroj dob tawm es kom cov nplej tau zoo hlav tuaj na, lawv muab tav los yog muab las nplej li Hmoob hais na, tab sis mas lawv muab hu ua treading na. Mas cov Hmoob Vajtswv ruam ntawd tsis paub txog tus twm ntawd dab tsi lawm. An ox, do not muzzle an ox no, kuv yuav pe qhov no rau peb mloog na. Tus twm ntawd nws yog Elohim, tus twm ntawd yog Elohim na. Tus av lem thawj thawj tug ntawd qaum ntuj na, tsis yog ntawd ntiaj teb os. Tus av lem ntawd na yog tus ox na. Tus twm ntawd yog tus sau cev tias tus muaj zog tshaj plaws ua cov tsiaj uas peb siv ua hauj lwm xwb ces tus twm ntawd yog tus muaj zog tshaj plaws ces Elohim txoj lus tias thaum Elohim txoj lus mus tseb rau ntiaj teb, mus qhia rau kuv rau koj peb txhua leej txhua tus tsis txhob muab lub qhov ncauj, tsis txhob muab pav na, txhob muab lub npe rhuav tawm, txhob muab txoj lus ntawd hloov na, txhob muab txoj lus ntawd rhuav, txhob muab txoj lus ntawd hloov, txhob muab substitute na, muzzle, txhob muab lub npe ntawd rho tawm, txhob muab txoj lus ntawd hloov, yuav tsum cia txoj lus ntawd mus rau koj thiab rau peb txhua leej txhua tus na, es peb thiaj hnov txog txoj lus tseeb tseeb na. Hais li ntawd na tsis tau hais txog nyiaj na. Tab sis cov Vajtswv ruam no ces hais li ntawd ces txhais tau tias tus twm txhob pav qhov ncauj txhais tau tias yog ntawd ces peb yog cov xib hwb ces kom lawv tsum yug peb na. Peb neeg tshaj plaws na, cov Vajtswv ruam na, tawm tuaj, tuaj challenge kuv, kuv mas tuaj challenge nej kom hais tseem ntau tshaj qhov no ntxiv thiab mas kuv hais mus ntxiv no na. Nyob rau ntawm 2 Thexalaunikes tshooj 2 nqe 9 txog 12 na, hais li no na, tus Meskas hais no, The coming of the lawless one will be according with the work of Satan, displayed in all kinds of counterfeit miracles, signs and wonders, and every sort of evil to deceive those who are perishing. They perish because they refuse to love the truth so they can be saved. For this reason, Elohim sent them a powerful delusion so that they will believe the liar, and so that they will be condemned who have not believed the truth, but have delighted in wickedness. Hais no na, pem lus Hmoob no na, tus uas tsis kam coj li thauv las nws twb los lawm na. Tus tsis kam coj li thauv las yog leej twg? Yog cov Christian no na. Cov Christian dev no mas nws hais no na, li qub qub ces Yexus twb muab rhuav tas lawm, tiam sis ib pliag no ces nthuav kiag tom chiv keeb ntag lauj, hais tias, ua, nej saib thaum chiv keeb no, Vajtswv tsim ntuj tsim teb no na. Lawv twb hais tias Vaj Lug Kub qub Yexus khiav tos qias neeg ntawd twb muab rhuav tas lawm. Tab sis ib pliag tias, ua, nthuav kiag tom Vaj Lug Kub tom chiv keeb hais tias, ua, thaum ub mas Vajtswv tsim lub ntuj ntiaj teb zoo no no tuaj. Cov neeg ruam yeej ruam na, rhuav tas los mas tsis siv li ho, pov tseg kiag li ho. Yog tias Vaj Lug Kub qub twb rhuav tas lawm ces lub npe Vajtswv tsis muaj thiab os. Hais rau nej cov Vajtswv ruam ruam ne, rau Vajtswv nyob tom Vaj Lug Kub qub os, Yexus Khetos nyob tom Vaj Lug Kub tshiab os, kom nej to taub na. Yog li ntawd, cov Hmoob ruam ces ruam no thiab lawv tias Vaj Lug Kub qub Yexus Khetos twb rhuav tas, tab sis tus twg lawv muaj sib yuav kiag no ces lawv nthuav kiag chiv keeb tshooj 2 ntawd lawm tias, vim li ntawd tus txiv nws thiaj yuav tso nws txiv nws niam tseg es nws mus nrog nws tus poj niam nyob ua ke, es nkawd ob leeg koom ib lub cev ib txoj sia, nkawd tsis yog ob leeg tab sis nkawd yog ib leeg xwb. Cov ruam ces ruam no thiab. Twb hais tias muab rhuav tas lawm tab sis ib pliag tseem ho mus nthuav kiag qhov tod rau qhov nyeem dua thiab. Twb tias muab rhuav tas lawm ib pliag ho nthuav kiag tom Malakis ces hais kiag tias, hais tias tsum tso ib feem nkaus lawm, leej twg tsis tso ib feem nkaus ces nyiag Vajtswv tug thiab lauj. Cov neeg ruam ces ruam dag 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 tias lawv txoj kev dag dag li cas dag li no mog. Yog twb muab rhuav tas ces tsis muaj ib feem nkaus li thiab. Mloog zoo na, nej thiaj to taub cov lus. Rau qhov nyob Bridge no txoj lus tshiab hais tias mus tshaj tawm txog Alohim lub npe, Yexus lub npe, mus kho lawv tej mob ntiab dab tawm, dawb dawb tseem yuav ib qho dab tsi no na. Hais tiag tiag tsis kuv lam tau los hais. Ok, hais mus ntxiv tias nyob rau ntawm Matiyahus tshooj 24 nqi 24 na, Matiyahus no ces lub npe tiag tiag ho Hmoob Mathais na, Meskas Mathus na. Ces tshooj 24 nqi 24 thiab ces hais no na, Many false messiah and false prophets will appear and perform great signs and miracles to deceive many. Hais tias cov Mexiyas cuav thiab cov xib hwb cuav tawm los coob coob kawg li, yuav los ua tej yam txuj ci dag tseem ceeb, tab sis txuj ci dag tod ntxias kom tib neeg coob coob yuam kev mus kom tag. Kuv mam pe qhov no mloog. Tus Mexiyas cuav yog tus twg? Lub neej npe Yexus Khetos qias neeg no yog nab mus yog eej xwb, tab sis lawv tias Yexus Khetos yog ib tug Mexiyas thiab no. Mloog zoo zoo na, nej to taub cov lus no. Nplog hu Phaj Yexus Khetos, ces Nplog tus Phaj Yexus Khetos yog ib tug Mexiyas thiab os. Ces Hispanic na, Mev tus Jesus na, yog ib tug Mexiyas thiab os. Yog Meskas tus Jesus Christ yog ib tug Mexiyas thiab os. Ces Nqis tus Zeus Olympus uas nej muab Yexus Khetos na yog ib tug Mexiyas thiab. Ntiaj teb no twb muaj txog 35,000 tus Mexiyas na, kom nej to taub no na. Ces nqi 24 thiaj rhu hais tias cov niag xib hwb cuav, cov niag Mexiyas cuav ntawd tawm los coob coob kawg, yuav dag kom neeg coob coob yuam kev mus kom tag na. Kom nej, Yexus Khetos tsis yog Mexiyas, Yexus Khetos yog nab mus yog eej xwb na. Nej nthuav ntej phau Vaj Lug Kub thiab phau Yaj Lis mas, lawv muab dab tsi tsim Yexus Khetos? Muab ink, paper, typewriter, computer, es cov niag Hmoob ruam lawv tus ntiv tes xwb na. Es coj mus ntaus nti nroj nti, nej pom pom zoo pom zoo li ces tsa tes, ces tsa tes ces coj mus luam rau pem tim Korea xwb na. Es cov no hais tias tus tsim ntiaj teb qaum ntuj na cov phooj ywg, twb tsis piv, Vajtswv Yexus twb tsis piv koj thiab kuv wb tug ntiv tes rwg qab uas tej zaum peb mus dob dob nyom es lo lo av na, twb tsis piv peb cov ntawd na. Es tsuas cov ruam ruam es thiaj li mloog cov ruam ruam li ntawd hais xwb na. Lawv dag tau tib cov ruam ruam xwb, pas tas kuv twb hais ne, Rau-mis tshooj 1 25 twb tias lawv pauv tus Elohim uas tus tsim lub ntuj lub ntiaj teb no mus ua niag dag dag xwb, lawv pe yam niag khoom uas lawv tsim tau xwb na. Es puas yog Hmoob tsim Vajtswv na? Hmoob tuaj txog teb chaws Amelikas ces Vajtswv tuaj tsis txog tim no thiab no lauj. Hmoob tuaj txog mas tuaj coj Vajtswv tuaj teeb txog tim no tuaj tsim, nej puas pom zoo pom zoo ces tso tes peb tsim Vajtswv na. Cov phooj ywg, neeg tiag tiag li, cov Vajtswv no mas ruam tiag tiag, ruam tshaj plaws no tsis muaj ib qho ruam tshaj cov ruam thiab. Yog li hais mus ntxiv, Antiochus yog tus loo ntawm Alexander the Great thaum 167 BCE no mas ua ntej Yexus tsis tau los lub ntiaj teb ntawm no na. Yog ntawd Alexander the Great lawv tuaj teb chaws Persian tuaj, lawv tuaj tua yeej lub nroog Yerusalem. Tab sis Alexander the Great nws mob mob ces nws rov qab mus rau teb chaws Persian ces nws tuag tiag os. Ces tus loo ntawm nws, nws hu ua Antiochus no na, tus ntawd sawv los ua tus emperor los. Ces mas no ces nws thiaj coj tus statue Zeus na, nej tus Yexus los Hmoob Amelikas hu Jesus na, tus statue Zeus no na, nej mus ntaus the statue of Zeus no ces tawm plaws los na. Nws thiaj coj tus statue no tuaj teeb rau lub nroog Yerusalem lub tuam tsev uas thaum ub Xalumoos yog tus tsim na. Ces lawv thiaj coj npua tuaj tua rau lub tuam tsev ntawd, muab cov me nyuam ntxhais coj los ua niam ntiav rau cov tub rog deev hauv lub tuam tsev lub nroog Yerusalem kom lub nroog ntawd puas tsuaj mus kom tas na. Yog li ntawd, thaum Yudas Mekabis thiab nws tsib tug tub, mas tiag tiag yog tus leej txiv os, mas tias tias yam yog tus Nam Npiaj na. Nam Npiaj no ces tsis yog lus Hmoob os, lus Hmoob tsis muaj, lus Hmoob ces Hmoob tsuas tias xib hwb no xwb, Hmoob ces xib fwb no xwb, lo lus tias xib fwb no lus Suav tsis yog Hmoob li os. Ces Yudas Mekabis yog mas tias tias yam tus tub na. Yog ntawd thaum Antiauchas lawv tuaj tua cov Yixalayees tuag coob coob ces lawv tsis yeej ces lawv thiaj khiav mus nyob saum roob os. Ces mas tias tias yam nws thiaj muaj tsib tug tub thiab nws thiaj mus coj cov Yixalayees uas khiav mus nyob saum roob ntawd rov qab los tua cov Nkuij. Lawv tua tau peb xyoos thiab rau hli lawv mam tua yeej cov Nkuij ntawd. Ces lawv thiaj li tua, lawv thiaj tua yeej ces lawv thiaj muab tus statue Zeus ntawd lub taub hau tsoo tawg lawm. Ces lawv thiaj muab tshem tawm lub nroog lub tuam tsev hov mus os. Ces nyob ntawm Revelation chapter 13 na, Revelation chapter 13 tias thawj tus tsiaj ntawd nws lub taub hau raug mob sab kawg li, tab sis tus tsiaj thib ob rau siav rau pa rau tus tsiaj thib ib, ces tus tsiaj thib ib ntawd ciaj rov qab los. Ces dab ntxwg nyoog los yog tus dragon ntawd nws muab tag nrho nws lub tswv yim lub hwj chim tso rau tus tsiaj thib ib, ces tus tsiaj thib ib ntawd mus thoob plaws ntiaj teb no no, mus quab yuam mus caij tsuj mus npleeb ua lab xwb mus ntxuav hlwb huab tais mus rau qhev muaj mus rau pluag laus mus rau hluas txiv neej mus rau poj niam puav leej qhuav tag rau tus tsiaj thib ib ntawd. Ces yog cov no xwb os. Tus tsiaj thib ib ntawd ces yog tus statue Zeus uas Olympus uas Antiauchas lawv coj tuaj teeb rau lub nroog Yerusalem no. Ces Yudas Mekabis lawv los tua yeej ces lawv thiaj muab lub taub hau tsoo tawg ces muab tshem tawm los. Ces thaum cov Roman rov qab tuaj tua yeej cov Yixalayees dua na, ces cov Roman thiab Nkuij no mas yog nkawd yog ob kwv tij xwb, ces nkawd dhau los ua ob haiv tib neeg lawm xwb. Ces Roman thiab Nkuij cov kev ntseeg ces nws similar xwb, nws zoo ib yam xwb. Yog tias Nkuij sau li no, Zeus no ces Nkuij sau Isus, Nkuij sau IESOUS no. Tab sis Roman tuaj ces Roman rho lub O tawm xwb, ces Roman sau IESUS na. Ces tus tsiaj thib ob ntawd rau siav rau pa tus tsiaj thib ib, tus tsiaj thib ib rov qab ciaj los no ces li ntawd xwb. Tus tsiaj thib ib lub taub hau tawg tas lawm mas yog cov Yudas Mekabis lawv muab tsoo tawg xwb. Ces thaum nws ciaj los no ces nws muab, dab ntxwg nyoog los yog Xatas muab nws lub hwj chim tso tag nrho rau tsiaj thib ib, yog tus statue Zeus ntawd lub npe Yexus Khetos los yog Jesus Christ ntawd xwb. Ces nws thiaj mus thoob plaws lub ntiaj teb no na, mus quab yuam mus caij tsuj mus npleeb ua lab xwb mus ces huab tais mus rau qhev ntawd tuaj mus rau lub teb chaws twg ces lawv tuaj cog phooj ywg muab nyiaj rau bribe cov nom tswv na, ces nom tswv thiaj tso cai rau lawv muab Christianity coj tuaj qhia rau txhua txhua lub teb chaws na. Ces lawv thiaj tias txog lub teb chaws twg los thiaj tias nej mam tiv lub npe li nej nyiam rau na zoo ntawd na. Ces lawv thiaj tiv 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 tam no thiaj muaj 35 phav tawm lub npe uas tsim dej teb quas ntuj, thiaj muaj 35 phav tawm tus Mexiyas na, kom nej to taub no na. Ces Mathais tshooj 24 thiaj tias cov Mexiyas cuav los coob kawg nkaus li na. Yog li ntawd, ces thaum huab tais Askiv, huab tais Askiv dhau los ua coj lauj los, ces Askiv thiaj muab tus Isus ntawd, muab tus I rho tawm ces muab tus J tso rau xwb. Ces lawv muab Jesus no thaum 1611 AD na, los tau 500 lub xyoo no xwb. Jesus Christ appeared on the earth 1611 AD, nyuam qhuav tau 500 lub xyoo no xwb. Ho Hmoob tus Yexus Khetos ces nyuam qhuav muaj 28 xyoo no xwb, kom nej to taub zoo na. Cov neeg, cov kev ntseeg no cuav no cuav tiag tiag li na. Vim li ntawd ntag los cov Christianity es Hmoob ruam ntawm no, lawv los pe lub npe Vajtswv ruam qias neeg tshaj plaws, deceive, cia cov Hmoob ruam ruam mus ntseeg kom tag. Mas lawv claim hais no, cov Hmoob ruam mas lawv tias lawv twb tuav Yexus Khetos lub npe Vajtswv no ntiab dab tawm lawm, lawv hais li no. Kuv qhia rau nej cov Hmoob Vajtswv ruam ruam no, nej twb yog dab na, es nej cov ntiab tuav dab tawm na. Cov Hmoob, coj kev lig kev cai Hmoob uas yog nej tias poj ntse yuam cia, cov no lawv tseem qias neeg tsis npaum nej os, rau tias lawv tseem pe lawv niam lawv txiv uas yug lawv. Tab sis mas nej mas nej pe kiag dab ntxwg nyoog na, nej pe kiag tus dragon ntawd na. Vim rau qhov lub npe Vajtswv no yog npe dag xwb na, ces nej tias tus tsim dej teb qaum ntuj hu ua Vajtswv no na. Kom nej to taub zoo na, nej tias Abraham tus Vajtswv no na, kuv hais rau nej cov Hmoob ruam na, Abraham nyob 4000 tawm xyoo no los lawm. Lub sij hawm Abraham nyob ntawd peb Hmoob tseem nyob puag Suav teb na, kom nej to taub na. Thaum ntawd tsis tau muaj Vajtswv na, kom nej to taub na. Yog li ntawd, Abraham tsis lees paub nej lub npe Vajtswv qias neeg ntawd. Abraham ntseeg Elohim na, kom nej to taub zoo na. Nej txhob tias Abraham tus Vajtswv, no no no. Nej coj nej lub npe hu ua Vajtswv Suav VAJTWV no mus kiag rau tim Yixalayees, mus hais kiag rau lawv tias nej cov Yixalayees ntseeg lub npe no puas yog? Nej tsis tsaug ncaws thiab nej los hais kuv tias kuv yog tus mob. Nej mus na, nej nqa kiag lub npe no mus rau lawv tias nej cov Yixalayees ntseeg lub npe no puas yog? Nej tsis mag ncaws thiab mas nej mam los hais kuv tias kuv yog tus ruam. Yog li ntawd, luag ntseeg luag ib lub npe, yus mus pab kauj ib lub npe ib sab ntuj qias qias neeg nyob rau ib sab ntuj, yus tias lub npe yus pab kauj tau ntawd yog lub npe uas cov Yixalayees pe ob plaub tsib txhiab xyoo tas los lawm na. Es puas yog neeg ruam na? Ruam yog tsuas ruam li ntawd xwb mas. Yog li ntawd, counterfeit miracle yog cov ntawd na, cov kev ntseeg cuav dag na. Yog li ntawd lawv exchange the truth of Elohim for the liar one, and they worship the created thing rather than the Creator. Lawv muab tus Elohim tsim lub ntiaj teb no tshem tawm thiab lawv mus tsim yam khoom uas lawv tsim tau, ces lawv mus pe yam khoom uas lawv tsim tau xwb, lawv tsis pe tus uas tsim tib neeg. Kom nej nkag plaws zoo na. Yog li thaum peb mus qhia txog tus tsim tib neeg, peb qhia txawv los rau tus tsim tib neeg no mas nws yuav tsum dhos koj thiab dhos kuv lub cev os. Es Vajtswv dhos leej twg na? Kuv twb nyob ua ntej Vajtswv na, Vajtswv cas dhos tau kuv na? Kom nej to taub no na. Yog li ntawd piv txwv tias, kuv twb hais tas ib zaug los, lub npe Vajtswv no ua cas thiaj muaj tuaj? Ntawm phau Vaj Pov ne, thaum peb nyob Looj Ceeb na, lub nyuag lawb dab uas cov pab tsab lub nyuag hoom nais phau Vaj Pov lawv tsis pub tso Looj Ceeb li os. Coos kuaj lawv tsum, nais phau Vaj Pov tsum approve hais tias muab Vaj los ua tus tswv rau nej phau ntawv ces thiaj li authorize rau nej siv, ces thiaj muab Vaj los ua tus tswv rau nej pe. Ces Vaj ua tus tswv lawm ces Yexus yuav tsum muab Vaj Yexus thiab. Ces Yexus yog Vaj Yexus ces phau ntawv tsum Vaj Lug Kub thiab, ces tus Ntsuj Plig yuav tsum Vaj Ntsuj Plig thiab, Vaj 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 tag nrho xwb, cov no dev npua cai xwb na, kom nej to taub zoo na. Yog li ntawd piv xam tias kuv yog Hmoob Lis na, ua cas kuv ho tsis pe Lis Tswv na, Lis Lug Kub na, Lis Yexus na, Lis Ntsuj Plig na? Es cas kuv yog Hmoob Lis kuv pe Vaj Ntsuj Plig, Vaj Yexus, Vaj Lug Kub, Vaj Tswv na, ruam ntse los ruam ntse na. Cov no tib cov dev npua cai qias neeg li qias neeg xwb na. Xiam miab tshwm lo xwb na, nws yog lo saum qaum ntuj na. Lub npe Vajtswv no tawm computer los tiag tiag na, nej mus saib saib tsis tawm hauv computer ces kuv yog tus ruam kiag, yog tawm los ces leej twg tus ruam? Es lub npe Vajtswv Yexus Khetos no tawm computer los nej tias los qaum ntuj los no los? Es nej muab lub npe computer hauv qaum ntuj no los? Ruam, ruam yog ruam li ntawd mas. Tau kuv tias nej ruam, nej ruam tiag tiag ho. Lub npe Vajtswv Yexus Khetos no tawm computer los tiag tiag na, hais tias los qaum ntuj los na. Es tsuas cov ruam ruam thiab ntseeg xwb na. Peb tuaj txog teb chaws Amelikas na, peb tsis tuaj kawm ruam na, peb tuaj kawm ntse na, kom nej to taub na. Vim li cas peb thiaj mus kawm? Kawm kom yuav txawj, kawm kom yuav paub tias yam twg tawm qhov twg los, tawm qhov twg los, civilization no tawm qhov twg los no na. Yog li ntawd, thaum peb kawm tiav no na, peb los, peb tsis ntseeg nej cov kev cai dag ntawm nej na. Tib cov dag ruam ruam xwb na, es peb yuav cas ntseeg na? Tsuas cov ruam ruam thiaj ntseeg xwb. Yog ntawd cov phooj ywg, kuv leej twg xav challenge kuv na, hu rau kuv, kuv tuaj challenge nej hauv brother Kab Pus no tso saum YouTube rau neeg ntiaj teb kawm challenge. Kuv xav challenge nej cov nej muaj doctor no tshaj plaws na, yuav tsum nej kawm ntawv siab os, ho yog nej tsis tau kawm ntawv dab tsi, challenge haj yam tsis nkag kuv lus rau tias kuv kawm ntawv siab os, kuv tsis dag nej na. Tej kev li kev cai ntiaj teb no kuv kawm tiav log los, lub npe twg kuv paub tias tus tsim lub npe ntawd tib si os. Yog li ntawd, kuv los ntsib nej li no, tsis txhob ntseeg cov vaj tswv ruam ruam dag dag no na. Hmoob, peb tsis deserve los mus ntseeg cov neeg dag dag ruam ruam no na. Vajtswv tsis muaj, Vajtswv los tsis muaj, ntuj ceeb tsheej los tsis muaj thiab. Ntuj ceeb tsheej ces yog lub nroog Beijing pem xwb, lub tuam tsev uas cov emperor nyob pem Suav pem tsim, Suav muab hu ua Jianqian no xwb. Tab sis cov vaj tswv ruam ruam Xyu Xub Thoj, Nyiaj Laub Xyoob Vam Laub Lis, Xeev Pov Thoj no, peb nrog kiag Xyu Xub Thoj tham, Xyu Xub Thoj hais no, ntuj ceeb tsheej ces lub niag tuam tsev pem xwb, Suav hu ua Jianqian. Ces peb nyob Suav teb khiav los mus ces peb cia li muab lub niag nroog pem coj los tso rau peb pog Vaj Lug Kub xwb na. Ceeb tsheej ces li ntawd xwb na. Thaum ntawd tsis muaj leej twg hais peb ne. Peb yog cov coj ces peb ua cas yuav yuav ntawd xwb, niaj hnub hloov tsis tau ces cia li yuav li ntawd xwb ne. Es nej lub ceeb tsheej, nej txhob tos nej tuag nej mus txog ntuj ceeb tsheej los. Nej yuav mus ntuj ceeb tsheej mas nej txhob tos nej tuag no thiab nej txhob ntseeg Vajtswv thiab, ntseeg Vajtswv mus tsis tau. Nej yuav tsum muaj passport, muaj visa, muaj nyiaj na, mas nej thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej os. Ho yog nej ntseeg Vajtswv xwb ces tsis muaj ncua ke nej mus tau ntuj ceeb tsheej na. xyoo peb mam sib dua na sawv daws nyob zoo. Ok, ua tsaug koj cov lus zoo. Ua ntawd na. Ua ntawd. Ua tsaug rau koj thiab. Ua li hov. Hu, kwv tij Hmoob, puab cov kawm tawm Bible los yog mus tshawb fawb txug Bible lug nuav mas puab txhaj le thaam muaj hauv paug hauv ntsis txhaj le paub kawg kawg. Kuv es kuv nyeem phau nyuag Bible Moob xwb es kuv twb paub tas dlaag zaab lawm xwb no es. Puab cov nuav twb yog ib cov tshawb fawb, ib cov xub xub tsim cov Bible hov lug es puab yuav ua caag txhaj tsi paub mas kwv tij Hmoob. Kuv nam kab puv toj sab ruam le ruam, kuv nyeem ka thawj thawj lug xwb kuv twb paub tas ua dlaag sab, kuv txhaj muab Chiv Keeb tshooj 1 coj lug nyeem taag zaj taag zug rua mej noog yog qhov ntawd. Es luag tej nuav es luag ntawv Meskas los txawj ua luaj, luag tseem yog tug tsim phau Bible hab, luag yuav caag txhaj tsi paub, luag mus khoob khuab puas tsaav puas yaam, luag caag txhaj tsi paub. Es kuv lug ntsib mej le nuav xwb, vaam hab caj sab suav dlawg yuav ntsib txuj kev noj qaab nyob zoo. Leej twg xaav tau koom haum tau pov hwm ncu qaab qau ntsoov moog saib qhov clip video nraag kawg nuav. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej leej twg tseem tsi tau muaj koom haum tuav pov hwm na, ncu qaab qau ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj. Ntxhais Thoj yog ib tug life agent es kws nwg twb tau muag pab kam phais nyob rua lub company hu Western Sovereign Life tau tshaaj le 20 tawm lub xyoo lawm. Nwg yog ib tug ntxhais kws tsi muab hlub hab has lug zoo hab nwg yuav paab mej txhua lub sij hawm thaum kws mej muaj teeb meem. Yog le ntawd, leej twg tsi tau muaj koom haum tuav pov hwm, ncu qaab qau ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj na. Ntxhais Thoj yog ib tug kws nwg tsi muab hlub, nwg kuj thaam lug luag quas ntxhi. Nwg kuj muaj license thoob plawg teb chaws Amelikas cov lav kws muaj Moob nyob hab. Txhob ntau sab dleb hu moog rua nwg, nwg muaj cov policy xws le kws whole life, term life hab universal life. Cov kws muaj paaj tsi muaj paaj, tsi taag le hov nwg kuj muaj ib tug whole life them 20 xyoo xwb yuav kaav moog txug 100 xyoo. Yog le ntawd mej leej twg tsi tau muaj koom haum tuav pov hwm, ncu qaab qau ntsoov hu moog rua Ntxhais Thoj. Nwg tug xuv tooj yog 209-483-6152, 209-483-6152. Ok, nyob zoo dlua ib tsoom phooj ywg suav dlawg, zoo sab ntau na. Tig mej lub caij lub nyoog lug koom nrug rua tug nam tsev nuav na. Nwg has rua kuv na, nwg tas nwg tshooj YouTube qub tuag lawm, es nwg ua dlua tshooj tshab lawm, es tshooj tshab nuav nuav tes yog tshooj ntawm nuav no na. Suav kaj saib no, tsi paub tas nwg sau tas kaj siab kaj sab los yog ua le caag, tab sis mas nwg ho sau tsi raug los yog ua caag, tab sis nwg sau tas suav kaj saib no na. Es nwg yog tug muam kws nwg ua tshooj YouTube has tas Moob Nub Poob no na. Nwg tshooj YouTube qub hov tuag lawm ces ua tsi laib rov qaab lug lawm ces nwg txhaj le moog tsim dlua tshooj tshab ntawm nuav lug lawm. Es yog mej cov kws txheeb ze nwg los yog ib txwm caum caum nwg no tes mej rov qaab moog subscribe nwg dlua nyob rua ntawm tshooj tshab nuav es moog noog nwg thaam lug no na. Es nwg muab tshaaj rua suav quas dlawg paub le ntawd. Yog leej twg ho muaj lub sab dlawb sab zoo los kuj ho moog caum hab. Puab cov tuab neeg quas laug lawm tes puab thaam lug quas laug rua suav quas dlawg noog, thaam le nuav rua peb suav quas dlawg paub na. Suav kaj saib no na. Es ua tsaug ntau.